Perbedaan Idul Fitri Indonesia dan Malaysia. Ayo kita cek. Di Malaysia, saat Idul Fitri mereka menggunakan baju adat Melayu dan seperti pawai obor, dan anak-anak bebas melakukan takbiran di masjid. Bagi warga negara Malaysia, istilah balik kampung merupakan tradisi yang dibuat Hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat yang pastinya, dan selalu berpikiran positif. Oke, beberapa hari lagi dah nak raya. Nah, macam mana persiapan korang? Dah beli baju raya ke? Ataupun dah beli kue-kue? Seronok lah ya hari raya tahun ini. Di video kali ini kita mau mendengarkan satu info ini tentang hari raya ataupun Idul Fitri di Malaysia dan juga Indonesia. Nah, jadikan video ini sebagai informasi supaya kita saling mengetahui. Seperti apa kira-kira? Jom kita tengok sama-sama. Perbedaan Idul Fitri Indonesia dan Malaysia. Ayo kita cari tahu. Oke. Kira-kira apa ya? Sama, beda. Di Indonesia sendiri lebih lumrah disebut sebagai Lebaran, sedangkan di Malaysia Idul Fitri disebut sebagai Hari Raya. Di Malaysia, saat Idul Fitri mereka menggunakan baju adat Melayu dan kebaya, sedangkan di Indonesia tidak ada baju identik saat Lebaran, lebih cenderung pada baju koko. Malam takbir di Indonesia lebih meriah dengan beberapa kegiatan seperti pawai obor, dan anak-anak bebas melakukan takbiran di masjid tanpa dimarahi orang tua. Sementara di Malaysia, takbiran cenderung dilakukan orang dewasa, pejabat, orang kerajaan, dan hanya dilakukan di masjid atau di musola. Di Malaysia, solat Id dilakukan di masjid-masjid, sementara di Indonesia bisa di masjid dan lebih cenderung di lapangan. Halal bin halal di Indonesia cenderung diisi oleh keluarga, orang terdekat, sanak saudara, dan tetangga. Sementara di Malaysia, halal bin halal bisa didatangi oleh orang-orang satu kampung. Tadi beberapa perbedaan yang sudah diutarakan. Kalian juga boleh komentar ya. Mana tahu ada lagi yang menurut kalian yang beda, menambahi ya. Sari sudah beberapa tahun juga di Malaysia ini, sedikit tahu juga. Menurut Sari yang membedakan itu, nah kalau di Malaysia hari raya itu 1 bulan teman-teman. Biasanya kita kalau di Indonesia 2-3 hari saja, tapi di Malaysia ini 1 bulan hari rayanya kan. Nah itu base-nya. Oke, untuk masalah baju hari raya, kalau di Indonesia pakaian ya biasanya itu lelaki gunakan baju koko, kalau yang perempuan itu gunakan gamis ya. Tapi kalau di Malaysia ini yang selalu Sari lihat itu kebanyakan orang gunakan baju Melayu untuk lelakinya, baju kurung untuk perempuannya. Nah, yang biasanya lagi itu gunakan satu family itu Sari lihat, wah, tema-temanya macam itu. Tahun ini warna merah ya, suami, istri, anak. Ada lagi sini tema satu family ini color hijau, tema ini warna kuning. Nah, dipanggil di sini namanya sedondon. Nah, betul kan? Korang dah beli baju raya ke? Tahun ini tema color apa? Boleh komen ya. Wah, itu Sari lihat. Kita kalau kemana-mana, ini mesti satu family, mesti ini satu keluarga, karena baju itu satu color. Dilihat agak bedanya. Kalau di Indonesia kadang campur-campur lah ya, suami istri misalnya sama, anaknya itu lain warnanya, tapi ada juga lah yang sama. Satu lagi yang Sari perhati start Sari buat YouTube ini, itu di sini tuh selalu ada iklan hari raya, bukan iklan-iklan makanan, ataupun kalau di Indonesia itu ada iklan sirap, kue-kue, macam ada pesan tersirat dalam satu iklan. Misalnya ketika balik kampung, Sari lihat ada satu pesan moral yang coba disampaikan melalui iklan hari raya. Biasanya ada yang dari Petronas, Caltex, ada daripada Maggi, dan banyak lagi. Nah, itu yang Sari perhati bedanya ya. Di penjelasan abang itu mungkin kurang lengkap, kurang banyak. Nah, ini Sari mau kasih tunjuk sama-sama teman-teman semuanya, ada satu video lagi. Nah, kira-kira apa ya bedanya Hari Raya dan Idul Fitri, Ramadan Malaysia dan Indonesia? Oke, kita tengok ya.
Satu hal yang menyatukan antara dua negara serumpun di ASEAN iaitu Malaysia dan Indonesia adalah Hari Raya Aidilfitri. Oh, hari raya. Ini disebabkan kedua negara ini mempunyai akar budaya yang sama iaitu Islam. Namun, sudah pasti kemeriahan yang dirasakan tidaklah sama persis. Ada bedanya juga mesti ya. Dari pengamatan beberapa warga negara Malaysia yang tinggal di Indonesia dan warga Indonesia yang merantau di Malaysia, berikut kami sajikan kepada para penonton perbezaan Hari Raya Aidilfitri antara Malaysia dan Indonesia. Teruskan menonton. Kita tengok ya, kira-kira apa lagi tambahannya, bedanya. Yang pertama, raya atau lebaran. Kita mulakan dengan hal-hal yang paling ringan dahulu ya, iaitu dari segi panggilan itu sendiri. Rakyat Malaysia menyebut 1 Syawal sebagai Hari Raya. Ucapan klasik yang sering diucapkan ialah Selamat Hari Raya. Sementara di Indonesia pula, istilah yang masyhur adalah Lebaran. Ya, betul. Selamat Lebaran. Selamat Lebaran. Lebaran ini lo ngapain sih? Lebaran mau kemana aja? Ya, kalau di Malaysia, Lebaran ini jarang menjadi kalimat ucapan. Ia hanya dipakai untuk ucapan rasmi atau bertulis semata-mata. Begitu juga ucapan Hari Raya bagi warga negara Indonesia. Jarang ya, bukan berarti tak ada. Yang kedua, lagu raya Malaysia lebih banyak. Lagu raya. Lagu raya di Malaysia merupakan sebuah mantra atau lagu rasmi yang diulang-ulang setiap tahun. Dan ia dinyanyikan oleh penyanyi-penyanyi legenda Malaysia sejak di era almarhum P. Ramlee hinggalah di zaman Datuk Siti Nurhaliza. Ia menjadi lagu wajib yang menghiasi pagi raya dan sepanjang bulan Syawal. Biasanya lagu raya Malaysia bernada sedih dan mendayu-dayu yang membuatkan hati pilu mengenangkan masa lalu. Ini sedikit berbeza dengan lagu raya Indonesia. Boleh dikatakan tidak ada lagu tradisi raya di Indonesia. Yang ada pun adalah lagu baru oleh artis-artis terkemuka terkini. Itu pun tidaklah sebanyak seperti di Malaysia. Lagu-lagu pop macam Yang ketiga, takbir di Indonesia lebih bersemangat. Di Indonesia, laungan takbir semakin memuncak pada malam hari raya. Semua umat Islam, yang kecil atau besar, tua atau muda, akan mengelilingi bandar dengan menaiki bas, motosikal untuk melaungkan takbir menggunakan pembesar suara dan juga gendang. Itulah yang disebut takbir keliling. Riuh rendah bandar-bandar utama di Indonesia dan sedikit terganggu dengan bunyi bising ledakan bunga api. Dan yang menarik adalah kanak-kanak dan remaja bebas bertakbir raya di masjid bersama-sama dengan orang tua, yakni para imam, para bilal dan para syiah masjid. Tidak ada halangan dan larangan dari orang tua, tidak seperti yang terjadi di Malaysia. Sementara itu di Malaysia, takbir raya dilakukan di masjid-masjid dan surau-surau, juga di TV oleh pemimpin-pemimpin kerajaan atau parti-parti politik tertentu. Ada juga kadang-kadang melibatkan orang awam, walaupun sebenarnya sudah kalah dibandingkan dengan kemeriahan takbir di Indonesia. Bazar Ramadan. Tiada bazar Ramadan di Indonesia. Bulan Ramadan menyaksikan peningkatan kegiatan perniagaan dan bisnes untuk menjana pendapatan rakyat terbawah. Para peniaga menyediakan juadah berbuka puasa dan juga sebagai sambutan di hari raya mendatang. Namun di Malaysia, ianya lebih meriah, lebih sistematis dan berfokus pada satu lokasi strategik. Ini yang disebut sebagai bazar Ramadan. Di setiap daerah dan bandar-bandar pasti ada sekurang-kurangnya satu bazar Ramadan. Ia adalah usaha sama antara kerajaan tempatan atau pemerintah kota dengan masyarakat peniaga di Malaysia. Kebanyakan bazar Ramadan adalah tempat menjual aneka juadah makanan untuk berbuka puasa, di samping barang-barang keperluan lain untuk Hari Raya Aidilfitri. Berbeza sekali di Indonesia, tidak ada bazar Ramadan, walaupun tidak dinafikan ramai pedagang kaki lima. Tepi jalan je ya. Barang-barang mereka
Ada juga yang menjaja di lokasi tertentu pada bulan Ramadan yang menjual seperti tempe, tahu goreng, kolak dan air minuman. Di Indonesia, perniagaan di bulan Ramadan kurang sistematik Ya, betul. berbanding Malaysia dan terhad kepada makanan tertentu sahaja. Yang Kita lanjut tadi katanya bazar Ramadan ya. Kalau di Malaysia ini ada satu tempat itu ada bazar Ramadan. Nah, kalian ke situ semualah makanan ya bermacam-macam jenis. Kalau di Indonesia, semenurut pengalaman Sari itu kita biasanya dijual di tepi-tepi jalan ya. Ada takjil kalau dipanggil di sana. kelima, Indonesia tidak melarang makan di siang hari. Oke. Di Malaysia menjadi sebuah kesalahan dan dosa besar jika makan secara terbuka sepanjang bulan Ramadan. Iya. Walau bagaimanapun di Indonesia yang tidak berpuasa dibolehkan makan di tempat umum terbuka. Kedai makan di Indonesia juga dibuka seperti biasa sepanjang bulan Ramadan. Cuma ditambah atau diletakkan langsir atau kain supaya yang makan di dalam tidak mengganggu penglihatan yang berpuasa di luar. Yang keenam, balik kampung atau mudik. Ada persamaan antara Malaysia dan Indonesia berkenaan tradisi pulang kampung. Warga negara Malaysia, istilah balik kampung merupakan tradisi yang dibuat Iya. selang beberapa hari sebelum menjelang 1 Syawal Aidilfitri. Balik kampung. Hanya berlangsung beberapa hari, paling lama pun 1 minggu sahaja. Namun berbeza di Mudik, Indonesia, ya. tradisi pulang kampung halaman ini dikenali sebagai mudik dilakukan lebih awal. Bahkan ada yang mula mudik ke kampung ketika di awal Ramadan lagi. Dan suasana mudik di Indonesia membuatkan kedai-kedai di bandar-bandar besar seperti Jakarta, Surabaya dan Medan akan tutup selama sekurang-kurangnya 2 hingga 3 minggu hingga 1 bulan. Yang ketujuh, Okey. perbezaan pakaian antara Malaysia dan Indonesia. Nah, sama. Ini baju tadi baju raya. Kaum lelaki akan memakai pakaian tradisional baju Melayu, sementara kaum wanita akan memakai pakaian tradisional baju kurung, baju kebaya, berbagai warna. Sementara di Indonesia, tidak ada pakaian tertentu khusus untuk sambutan Hari Raya. Walau bagaimanapun, majoriti umat Islam akan memakai pakaian berwarna putih kerana ia Ya. merupakan lambang kesucian sesuai dengan sambutan 1 Syawal. Biasanya kaum lelaki memakai baju koko. 8. Okey. Solat Aidilfitri. Oke. Berbeza di Malaysia yang hanya solat di masjid. Indonesia tidak hanya bersembahyang di masjid. Kebanyakan masjid besar di bandar akan mengadakan solat di padang ataupun lapangan terbuka. Ada juga Okey, sebab bahkan tak muat solat di mungkin, jalan ya. raya, sehinggakan sesetengah jalan raya di kota besar seperti Jakarta tutup. Ditutup. Oh, jalan raya juga Rumah ya? terbuka atau halal bihalal. Rumah terbuka di Indonesia hanya untuk ahli keluarga terdekat serta sahabat yang rapat. Berbanding di Malaysia, penganjuran rumah terbuka dibuat untuk semua warga di kampung yang sama. Oh, okey. Ya, ya. Begitu di Indonesia, ada sebuah tradisi halal bihalal. Halal Ia bihalal. seakan-akan majlis sambutan hari raya. Meskipun ada perbezaan kecil dari sambutan Hari Raya Aidilfitri, apa yang penting, perayaan ini bukan hanya pada budaya dan adat tahunan semata-mata. Akan tetapi, Aidilfitri atau Lebaran merupakan sebuah ibadah yang disyariatkan oleh agama Islam.
Dia adalah waktu untuk mengeratkan tali silaturahim di kalangan keluarga, juga masyarakat Islam tanpa mengira keturunan atau latar belakang agama. Sekian saja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Oke. Nah, kita bahas satu persatu masalah tadi makan siang di tengah hari. Indonesia tak boleh, tak dibenarkan buka ya. Kalau di Indonesia tetap dibenarkan buka tapi ditutup untuk teman-teman yang muslim saja. Kalau kita orang-orang yang non muslim itu boleh buka kan teman-teman, sebab Sari ada baca kalau macam restoran Cina non muslim lainnya itu bebas buka. Nah, betul ke? Nah, boleh komen ya kalau salah, kasih tahu Sari. Salah balik kampung ataupun mudik. Kalau di Malaysia tadi katanya itu biasanya waktu lagi hari raya itu ataupun sebelum satu hari itu dah baru balik kampung kan. Tapi kalau di Indonesia ya 2 minggu ataupun seminggu sebelum sudah mudik ataupun balik kampung. Disebabkan kenapa di Malaysia seperti itu? Di sini kan rata-ratanya orang itu kerja kan. Pernah Sari baca satu cerita, besoknya hari raya, malamnya lepas kerja dia baru balik. Nah gitu ya teman-teman, disebabkan masalah kerja lah ya. Ada juga yang baru habis bekerja, besoknya langsung hari raya, barulah ada kesempatan mau balik kampung. Satu lagi yang terakhir itu rumah terbuka versus halal bil halal ya. Tapi kalau di Malaysia tadi sudah dijelaskan, kalau macam rumah terbuka Perdana Menteri itu boleh didatangi oleh masyarakat ataupun rakyat yang ada di Malaysia ini. Tak kira Sari lihat pernah juga boleh kan orang yang bukan Malaysia juga datang. Sari ada tengok pernah ada vlog orang Mat Saleh itu juga masuk datang ke rumah terbuka Perdana Menteri. Itu biasanya di Malaysia kalau ada rumah terbuka Perdana Menteri yang datang itu rakyat ya teman-teman, bukan hanya macam sejumlah untuk pejabat-pejabat, orang-orang yang kerja di kaki tangan kerajaan, tapi itu semua kalian juga boleh datang ke sana. Tapi kalau di Indonesia sebagian besarnya yang Sari lihat ya, kalaupun ada halal bihalal rumah terbuka, kalau dibuat salah satu pejabat itu kebanyakannya ya yang datang itu adalah pejabat-pejabat, kurang ada rakyat. Kalau ada pun rakyat itu dibatasi ya, karena kalau dibuat rumah terbuka mungkin wow boleh diserbu ya, ramai orang yang datang. Jadi mungkin itulah ya bedanya yang pernah Sari lihat. Sari ada baca-baca beberapa komentar, katanya kalau di Indonesia ada THR. Apa itu THR? Adalah tunjangan hari raya. By the way, di Malaysia juga ada THR ya teman-teman. Biasanya ada juga dikasih oleh pejabat, perusahaan ataupun bos. Di sini ada juga tahu ya dikasih uang raya, duit raya biasa dipanggil. Ada juga bonus hari raya. Jadi bukan hanya di Indonesia saja yang ada THR, tapi di Malaysia dapat duit raya daripada company yang mereka bekerja. Tapi mungkin namanya bukan THR, mungkin juga bonus hari raya ataupun duit hari raya. Nah macam itu ya. Oke, so bagaimana menurut kalian teman-teman? Sari ada tersalah kata ataupun tersilap, kalian juga boleh perbetulkan. Segini aja video kali ini. Terima kasih telah menonton. See you on my next video. Misari. Bye.